Ndumiwe. Ntare. Mama yangu. Ntare uragibuka jewe? Ntare? Ntare? Iyi ni stilo andika uvuga ati nice bimeze uko tubwira ati ndagutumye umere uko bari bagutwaye hehe iyo misi yose umuntu wese atakubona. Urabona ko afise n'ubwenge bwo gufata andika. Assalamu alaikum kwa Waislamu wote na wasalimu na watakia funga njema na utaratangura funga njema ya mwezi Ramadhani ndekonda iba tego kuko hariho abantu batanguye kuyikora. So kwa Kristo wote na wasalimu Bwana Yesu asifiwe. Rero akunze nyinshi media kuri umwanya muri kumwe na dada Soto nice umukobwa wanyu. Rero uno musi hari kintu nabonye kuri kamera bwa ati nice ko nabaye dada Soto sinogenda ntagiye kucirabira nka dada Soto muri nyinshi media. Nabonye kuze agenda kwa Mutama Banderasi aba mbona ibintu vyabaye ndibaza mwambari bonye uvuga ati je ndamubona nyinshi media ndakora subscribe nta kintu kija kuri nyinshi media ntakibonye mwarabibonye ukuntu Ntare ameze no kuntu amerewe. So nanje kada sinabona ati sinora ibintu kuri kamera reka ngende live ndamibonera ndamushima Mutama Banderasi yampaye uruhusha arambwa ati nice nta nakimwe uri umukobwa wanje genda murabe nize Ntare sababo sinavuze no musira behind camera uhari nibisanzwe hariho behind camera ni bobo nkuko bisanzwe so bobo munshire kamera ngahasi bakonza nyinshi barara kandi musibwa ati sinzi ko no twenga hari umuntu atwenga no mubabaro sintwenze no mubabaro cyangwa ngo sineze n'ibyishimo Ntare reka basi ndagatwenge so bakonza nyinshi meda kono mubona Ntare ni kwamerewe rero ubunyambo umenga no musati ubumenga ni tente umenga ntakomeye sinzi. Hayi ikintu kinagunda kuvuga isi ni sakaye uwariwe wese yo munyagira. Ntare muravyibuka neza igihe nari ngwaye nuka ntoja mbere y'abantu ukuntu yaza ngo naisura Ntare oya siko nataka bitube serious bite Ntare bite nabwiye uwameze nk'itente umenga no musati mama yangu uko Banderasi nyabaje yambwiye ati aha hose arakomeye ariko ku munwa ntavuga. Ntare mama yangu Ntare uragibuka jewe Reka nega ariko bana yaje Ntare warononekaye mama yangu Ntare abakonze nshira mukuru murabibona ntibazomisha no zije sindimwo uko maje mu mishiki kuri mu comment mvuga ati yuko ngo birashoka yuko tutu x-ray wanje yuko yoba yagize nte yaramutanze kafara Ntare nituzi yuko ari ibyo kandi no ku ma comment yanyu pana kuma muta ko umuntu ibintu mutazi yuko ari sure. So Mutama Banderasi yambwiye ati yuko yaramuvuye bishobotse ariko ibi bisigaye bivuga ati byo kuvuga sinzi yuko yo nabishobora. Ntare umuntu base kuzana nk'ikintu uvuga ati wandike ubwire ntibyo ushobora we Ntare hano mwati twabindabe ko azinduka Ntare ndaguha ikofi avasi amshema shetani bandukire bose we Ntare mama yangu abakoze mukora bibona ubumenga no musazi ndakwati twaye gatura Ntare mani murabona yuko umenga ubwenge arabufise ninde je ndinde Ntare ndiko ndihagarara ko numva ubwoba mani ukwezi kose utabona n'umuntu uramutse the first time gusa ndamubonye we Ntare we na inzi kahagurutse kwa ngoma nyataki gusa makonze nshimara ko afise ubwenge ni wati nice ngo afise umutima mubi nta mutima mubi fise kuko akubwiye ati mwino se umuntu ashaka ko kwitonda ukugiye nari ngwa yaza bafise abantu ngo baje kunda bakanuka ngo ndanuka wewe ubuyonze asigaye ameze nabi yambaye n'amakabutura atabutse yarirabuye yo
Nena nabi wanyu ufise man. Ntare. Bobo. Ntizi iyo karatasi yawe ni style ndakwereka ikintu. Menga ndabanye n'abasati. Wewe Bobo mumperi iyo karatasi ni style ndakwereka. Ugomba bitome nyarutse ari ndakwereke umuti dukora. Kuko akubwiye ati hari umuntu ashobora kuvuga kuko urabona yuko afise ubwenge nabwo ati murabe ikintu ana kameze uko. Ntare bana kafise ubwenge ariko kuvuga bikamunanira. Ntare ukuntu yari umusati uwo muhiko fuka gendo ko nyene mama yangu. Bobo gira ndakwereke. Ngo baba ati arafise ubwenge urashaka kumukubita akakuraba agashaka kuvuga bikanka. Bashaka yuko umuntu reka muheta yo no kwandika ko yandika kuko urabona ibintu byose kumenga birakora bandi yasambye ati hose yaramuvuye birakora ko kumuntu niho atavuga. Bobo yabiza zana bebe zana ndakwereka umuti dukora twese toraciye ku ntebe y'ishuri ndakwereka umenga arashaka ikintu avuga ariko bika ntare tora basi andika ibintu ushaka kwandika sibyo kuko nabonye umenga ntushaka kuvuga tora. Iyi ni stilo andika uvuga ati nice bimeze uko tubwira ati ndagutumye umeruko bari bagutwaye hehe iyo misi yose umuntu wese atakubona. Urabona kafise n'ubwenge bwo gufata andika. Umva biranka kavuga ariko ubwenge arabufise. Turabyo yandika. Nice. Yala. Oye rega simbe pose kamanzi turindira ivyo yandika. Yo. Chenda mumvira n'ikigongwe. Aya digyazi ngona iziri kurankubita ngo ubona unezerewe. Yo, ariko ntari umviriza. Siniko ndagukubita nashete gusa kugira nyene ndabe yuko ufise ubwenge. Kuko umengura umusazi ukuntu. Andika basi umbwira ntari sisubira kugukubita basi. Sibyo? Umviriza shushu sijwa kugukubita. Nyandike basi umbwira ati ni umuntu yangize ukuntu uyu. Sibyo? Cyangwa tubwira ati wari umaze imisi uri hehe. Sisubira kugukubita. Neko gusa ndabereka ko bakoze cyawe ko ufise ubwenge imibiri yose ikora ku muntu agusabya nkaho kuvuga. Nyandikira. Mbwira ninde yawe yagutwaye nyamba ari mu musukure iyo myezi yose. Ni Mweko murabibona arafise n'ubwenge bwo kwandika kandi arananyumva ibintu byose birakora umunwa urekura nka kuvuga. Reka tubwire ninde yari yamutwe amaje nka dadasutwa aha naho ubwo bwagumaze kuminze ko banabonye ko ameze fresh nka dadasutwa ngende ko uwo muntu atubwire kweki yakoze ibintu nk'ibyo kandi byose bayuko ari baroga abantu bamwe nyinshi meta ko je nta kuntu urya musi naranutse kuzaragwara bobo bimeruku na ntari bibayuko na tutubara murogara b'umusazi jemera kujye kwanda datanguye tutujemera kujya uyameze kuno reka turabe. Ariko aramwandika mama yangu ube hangi we wabikoze. Ntarero ni binakunda kuvuga man. None kumenga uri kuranshiramo. Mundabi wako muzomvugira sindasoma ariko nguri ko mbona abanayisi benshi ariko aranshe mama yangu twubahane.
urumva arashaka kuvuga bikanka. Oya ntare banzurindire mani, banzurindire icara je nije nagukuye kubanda sindagusubizayo. Mani icara re kuburofa. Ushaka bandira acha ndoga na jewe. Icara banzurindire. Yanditse uko. Numvirungu telefone yandi. Nare banzurindire mani, banzurindire. We. Banzurindire je ndaga kugusubizayo sibyo. Ona no guhaguruka ko byanga. Aguma yicaye. Banzurindire madinda basome ibinyene wanditse. Komona nahise wamushitsemo cyane. Okay? Numvirungu telefone yanje barayitwaye. Baguma bampostinga barayivye. Nje gituma uko ari umuntu umenga ntari ari online kintu ndazi murakizi. Kabona makomate y'umuntu numusikinshije ngo wasiraba ngo ntari ari online kandi aguma posta. Murumva yuko atariwe. Cambere acha asubiranye ndike ngo nice ikindi undeke ugende je sinda bashaka mundeke ndomo kandi niwaze ngo nububeshi ngibi yavyanditse nawe avuga ati ngo azomenga urwo ati urasoma kuko abayishi bavuga ati ngo na mafrappe ariko avuga ati yuko umuntu baramivye phone yiwe baguma baposta nuko ntari rafise telefone nziza mani bamupostera kuri ntuze nyuma ari account yiwe ibintu byose bapostinga kuko phone yiwe ntigera ashiramwo password kuko avuga ati ngo namushera afise murabibona ndamumviye no boroma mama yangu naho je yaguma ntuka so bakunda njye reka basinsubize umuntu w'abandi ndamusubizeyo ndabakunda cyane niho giye kora subscribe wandike kandi wasinda basezera banzurindira hari ibintu aguma yandike ariko aravuga ati ngo telefone yiwe barayimwibye Noshangwe bayimwivye gute tuvuga ati ko bamutwaye musukuri na nyabuda kome akambye ngo ndamusigire ngo telefone yanje ngo nzoba nkode oya manone uyi telefone yanje banzurindire nare kuno mwanya umeze kushaka telefone uyikoze iki mundabire he ngo sigira yiwa uze bukoza afise n'umwandiko mubi ngo sigira yiwa uze bukoze mama yangu ndagukunda ko na phone yanje no gusigira gusa ko ndashaka ndamuseze yatangwa gucaruka gatangwa gucaruka ndabakunda cyane gusa phone yiwe urumva ko bayitwe niwe gukora subscribe na share na comment reka tware ntare basi haguruka ndagusubiza iyo nagukuye mama yangu yo mana yanje ndumiwe